Bonjour tout le monde. Mbola olo araiky hitako mizaha io fa direct nakaty izy misy antony zegny nagnanovako en direct nakaty ary koa mety mba partager maximum fa misy raha mampalahelo za zegny naviako nagnano en direct ty fa tsy hoe sitraponakaty hagnano en direct. Ho an'izay mahita koa afaka partager maximum fa misy raha mampalahelo za naviako nagnano en direct ty fa tsy sitraponakaty hagnano en direct. Là, il y a 4 personnes qui me regardent en ce moment. S'il vous plaît, partagez le live parce que je fais ce direct par rapport à ce qui m'est arrivé. S'il vous plaît, j'ai besoin de partage. Mbala tsara anareo jiaby ho an'izay olo mizaha en direct nakaty ary miangavy anareo za koa mety mba partager fa za hitanareo io tegna malahelo za io. Fa maromaro moa antsika mizaha en direct ato de atomboko am'izay zegny le fagnazavagna. Je suis désolée pour ceux qui ne vont pas comprendre la langue malgache parce que je vais parler en malgache en fait, parce que je suis malgache. Karati fandendra io, partagez naro live nakati azafady. Karati fandendra io. Telefonin mama kurubuka. Telefonin mama kurubuka am'zegny. Zana nampagniriagna bagnandra maravoravo izy ke namory vola za nividianako telefone nany nalefako am'izay vola io nalefako tamin'ny namako t'Antananarivo tao zay vola izy am'izay nandeha tamin'ny boutique nividianany telefone nany boutique atokisana zay boutique io mandafy raha tsara satria ny nany naharitry be zay telefone nany après ke nandeha tamin'ny boutique io tany fo am'izay izy nividy telefone iny mamako. Izy am'izay nandeha tamin'ny boutique io tany zany volagna taminany atao Samsung de après am'izay izy volagna taminaka ato izy misy telefone Google Pixel izy tsarasara koa izy taminaka ke za am'izay voaresy lahatra tamin'ny Google Pixel ty nividy am'izay zay Google Pixel P7 partager naro live ty beka hitan'olo nandeha namitika zay marary loatra fonaka hitanareo io. Nividy Google Pixel P7 am'izay za mbala vo sous carton vo raha jiaby normaly. Raha io am'izay koa nazon'ny namako tsisy nino namako io atokisako normaly. Za am'izay nivolagna direct volaniko vidiana cache écran raha io ndraiky osy tamin'ny boutique vidiana zo am'izegny tsisy cache écran izy am'izay nandeha tamin'ny boutique hafa tambadiky teo izy nandeha tamin'ny boutique tambadiky tao am'izay natakan'ireo telefone tsy manjary raha io. Telefone fa niasa nataondreo tagnatin'ny raha io tao. Namako am'izay azony fonany madio izy tsy mieritreritra raha tsy manjary tsy mieritreritra olo andeha amitika. Izy miambiny karaha ty eo rô olo magnano raha igny agnatin'ny vitre agnatin'ny caisse eo rô magnano raha igny. Rô soi-disant hoe misy olo nino magnano cache écran telefone igny zay rô kanefa natakalindreo telefone hafa telefone
Google Pixel tsy haiko na P4 fa araiky io P7 mbala vaovao natakalondreo telefony hafa. Raha io amizay kofa nalefako tamin'ny mamako tagny, za fa gaga edy tamin'ny réaction mamako satria mamako tsy dia faly loatra izy amizay nivolagna taminaka telefony nazoko ato koa nivolagny tsy vaovao izy, naza izy gaga izy, batterie izy tsy paripare, avo agnatin'ny telefony io amizay fa misy compte TikTok n'olo, fa misy ino compte Google, fa misy rahan'olo agnatin'ny zo ao izy taminaka. Ino amizay raha mampitomay za ro hitanareo io tamin'ny fotoagna zay za nieritreritry hoe namako igny tamin'izy ny test telefony io nampindry compte Google nany. Kaiky raha io tsy compte Google araiky tamin'ny test telefony tagny fa natakalondreo olo io, fa après amizay za micomprendre natakalondreo olo telefony. Za amizay mikoragna tamin'ny namako izy volagna taminaka izy mariny izy zay mety mariny izy fa tamin'ny fotoagna za nagnano cache écran mariny izy tsy hitany maso karaha ty eo izy ro magnarabe cache écran nany izy fa agnatiny ao izy. Ke ho anareo zegny any olo mahita en direct naka aty, ho anareo mahita en direct naka aty, indrindra anareo olo Antananarivo, tsy haiko azovy loatra olo masaky magnarana karaha zay amin'olo, fa be vola vidianako telefony marary fôko hitanareo io, marary. Za tegna raha mafalifaly mamako nividianako zigny, fagniriagna nakamba hividy raha manjary ny mamako, zegny nagnanaovako zigny. Managna fô mangoroka anareo. Ho anao zegny any mahita en direct ity, ka tsapanao fa anao le olo nanakaly telefony mamako tsara mbana vaovao so carton, nalenao ninao fa tsy nanjary nampidirinao agnaty carton, nataonao sous forme sary karaha vaovao, andeha mitagna olo. Matahora Zagnahary, fiainana ty mandalo, ino tombotsoanao magnaragara zegny? Nijaly za vao nahazo vola igny, tsisy vola azo moramora zegny, nijaly za vao nahazo vola igny, fitiavako olobeko vidianako zigny, fa tsy andeha fitafitagny za fa marary fôko. Ranomasina kalatsaka vidinareo lafo. Naviako za tonga saigny fa hoe voafitika namako io, za fa navina voafitika koa, navina voafitika za Antananarivo tagny. Lano mouchoir jiaby ato. Ambe sareko bako za magnazava aminareo nanandalo ty izy ty tiako aparitika, tiako partager anareo antsofo avy amin'olo tsofo avy amin'olo nagnano raha zegny, fa za mino tsy maintsy magnano Facebook olo zegny agny.
Karati ho an'izay olo mbala voavy. Ho an'izay olo mbala voavy karati fandeha zoo. Tsy haiko karakory asa mila ataoko teny merina sy tia niany vo misy olo mahazo. Fa en direct nakati io za tiako partagena beka avy am-poditsofin'olo nanakaly telefony io. Karati fandeha zoo olo Antananarivo any tia mamitamitaka olo. Tsy haiko inaviandreo magnano raha karaha io fa reo tia mamitamitaka olo. Ka misy namako zay amizay niangaviako. Niangaviako mba vidiana telefony volako mamako. Namako io tsotra tsara fagnahy tsy fotony feky le raha. Fa tamin'io momony izy nandeha tamin'ny boutique fividianana telefony io nazo soamantsara telefony Google Pixel P7 nazo normal raha jiaby sous carton hitany masoko. Fa za nivolagna taminany no nifandiniako hoe beka matanjaka raha io madigny ela. Za nivolagna direct vidiana cache écran o za. Ka tamin'ny boutique vidiana zo amizay tsisy cache écran. Boutique koa tsisy cache écran izy nandeha tagnila tambadiky teo. Izy amizay koa navy tambadiky teo amizagny. Fomba fividiana zo to lera izy fanagnazava taminaka d'après mon analyse io zavo tontoky fa nifitandreo olo izy. Ke anao zay mahita direct ity. Anao ko maefa anao olo namitka namadiky nanakaly telefoniny mamako io mba matahora zagnahary anao fa tsy vola nazo fahatany vola naka nividy zigny fa angovinaka marary aminaka vola ny angoviko andeha mezanao telefony fa tsy manjary. Tam sendra zay nandeha tam sendra olo io nandeha nividy cache écran amizegny. Tsy amaso teo olo io namadiky nagnapetraka cache écran fa soi-disant mandeha ambadimbadiky karaha ty agnatin'ny boutique hafa tsy araiky ividianany telefony fa araiky ambadiky. Izy navitao amizay mila cache écran fagnaraka amity noho ny hitandreo telefony fa vaovambo tsara. Tandrigny asa tsara. Hitandreo fa vaovambo tsara telefony igny. Nalendreo raiky vaovao nisoarandreo ninolo hafa mitovitovy marika aminany igny fa ke zay fandeha tantara eto mampitomagny za io. Ino aviany za tafitomagny mamako niany ty amizay mampiasa telefony zandriko mivolagna fa natoko ny telefony igny eo izy même pas un mois. Na izy ataoko izy donc 2 semaines izy ndraiky za tsy volagna izy tsy ampy semaine fa donc yo 2 semaines latsaka eo nazahoany mamako telefony zegny. Mamako amizay mampiasa telefony hafa natoko ny telefony isa raha tao voalohany volagniny. Za fa gaga edanao volagna telefony vaovao izy tsy vaovao izy. Tsy dinko tsy tomagny drako ty fa mafy aminaka raha zay fotony nagnino. Lafo vidianako telefony zegny tsy haiko amizay raha ataoko za hitanareo io. Angovinaka fa vavoka edy hoe ro olo zay mba hoe atsapa andeha ampody telefony araiky normaly io. Zegny angovinaka hitanareo zay mampitomagny za. Mivavoka fa olo za tsy magnambany karazan'olo fa olo tapovoany tany koa fa mahazo amitika olo zegny. Ialandreo bala zegny après tsy zay ro kanefa ro nalendreo telefony araiky tsara igny araiky ratsy igny amizegny nataondreo agnatiny tao namako igny amizegny fa matoky izy nazo ny direct nandesiny fo carton telefony igny nalefa nosy be. Azonareo telefony io nalefa nosy be amizay mamako fa gaga sa telefony voty io izy taminaka. Avo zo volako fa natao cache écran zegny hoe za io magnazava azo izy tiady koa fa misy Google misy zegny hoe ambarako namako io fo izy ny test izy tagny keky tsy resaka test fa telefony hafa nataondreo olo tam cache écran tao agnatin'ny carton. Ke nareo niany legny olo mahita vidéo ko ty ka matsapa tegna anao fa
Téléphone non ampidirina agnatin'ny boatiny carton igny agny, anao nangala téléphone-n'olo vaovao, mitongava saigna anao fa anao mitondra alahelon'olo fa maharary za hitanareo io. Malahelo za satria faniriagnanakà mba hagnano raha maharavoravo foan'ny mamako. Asa azonareo zegny. Faniriagnanakà mba hagnano raha maharavoravo foan'ny mamako kanefa alahelo ndraiky asa loha raha nazon'ny mamako. Zay raha mamparary foanakà. Ke ho anao zay mahita ny direct ity, anao koa mahatsapa fa anao koa mahatsapa fa tsy mendrika raha nataonao. Raha nialany vola ben'olo. Nandeha nalainao memem-poagna, ninao fa ratsy nataonao agnatiny ao. Jeudi amizay ninano ratsy naty. Naty téléphone même pas un mois. Marary za hitanareo io, marary. Ele tsy 10 millions prix téléphone zay mamparary za. Partagenareo vidéo ty, miangavy za. Anao managna reny, anao nanakary téléphone, managna reny anao. Anao fa sara tafitadiavagna vola. Mangataka za miangavy, mba podiana telefonin'ny mamako azafady. Lereko tegna nialany volako mba podiana aminany. Ninao fa kefa ratsy. Aleva aminao tompony agny. Izy igny afa roboka. Roboka zigny agny. Ary mamako mivolagna tegna nitandremako zanako tsary nahelazika. Fa raha zegny agny fa misy compte TikTok, fa misy ino. Maeza malahelo olo anao. Ino tongotro azonao mamitamitaka olo. Anao zegny ny mahita vidéo ty ka tsapanao fa anao olona nagnano raha zegny. Aleo telefoninao fa maty fa tsy manjary. Apodiana telefonin'ny mamako mbala vaovao azafady. Alô, José fa adroadro fo lora. Zara fa zatranao magnadroadro za koa. Maty niany lamba ty feno lelo. Hitanareo, ho an'izay olo vohidry karaha ty, partage volanko live-naka ty beka ho hitan'olo nagnano raha io, ary ho tsapany fa zay micomprendre hoe telefoninao fa tsy manjary nataonao tao. Mamako raha tamin'ny voalohany fa mivolagna zay taminaka, isa tsy vaovao telefone avy aminay aty io izy. Niany ty amizay telefone io roboka. Roboka telefone io. Tegna mariny ko Karel mbe. Karel sa Melissa aby ka anao mbarako mi Karel anao teo. Eritreretinao drako boutique ambadika eto ty nividiananao telefone, hitanao tsara raha mbala vaovao. Anao nandeha ambadika David cache écran igny. Natakalondreo telefone hafa raha igny. Namako io boka drako matoky tsy mieritreritry hoe managna fô ratsy maloto karaha zay ndeha amitika ro olo io. Kek natakalondreo telefone hafa telefone vidigna ily tsy 10 millions. Mampalahelo baka drako zegny. Volan'ny ekonominao namory vola anao ndividy zigny. Leraka izy vidigna igny amizay telefone ndreo fa tsy manjary nataondreo agnatin'ny raha igny ao. Ah, izy ty pare vita ro am cache écran igny. Namako io amizay koa fa natoky izy fantestegna tam boutique tambadiky tao igny. Marque telefone io marque telefone io Google Pixel P7.
zay marikinany Google Pixel. Ia, nividigna tatana telefony io za amizay magnontany namako tsy azoko no izy agnaran'la boutique io fa izy ndraiky haiko izy za ipody ao izy mamako joti amizegny Tatanarivo mividianana telefony io. Ia za zegny amizay boka zambo magnontany namako fa za volagny nipody amin'ny boutique io ao izy vakiko tsara agnaran'ny boutique io izy. Oui, zay amizay boka naviany za jo io ndraiky donc fa bisibisiky zagnary aminaka feky volaniko zaza lagnano direct za tsoko mba hahitany olo ty hagny fa tsapany tompiny ko telefonao io fa roboka telefony mamako baka nivola za gaga haza la volaniko mama telefony vaovao ke raha zay tsy vao mamako taminaka za gaga za drako miafitra amin'ny aratsy ampagnahin'olombelogno ho za fogno. Mamako nivolagna telefony zay ato fa misy compten'olo Google fa misy compte tsy haiko zegny hoe misy zegny hoe za amindray mieritreritry hoe i compte-ndraha aby io i namako mipetraka tanany irako nividy zo igny ni test tamin'ny fotoagna zegny zay amindray fagnazavako mamako hoe zotra izy eo zaza io magnazava fo kanefa la vérité ndraha io leraka koa fa nidiniko za amindray nagnazava tamin'ny namako anao nividy cachet écran ndraiky ho za nagnano karaha zay hitanao maso a maso teo ho za taminany isa ho izy amindray taminaka io amizay izy volagna taminaka marigny raha volagninao zay maty za ho izy taminaka maty za isa volagny fa afa tany vidiana boutique vidianako telefony io afa tany vidianako cachet écran tsy hitany maso a maso karaha ty io rô misy olo cachet écran fa magnasara andesindreo ambadiky agny za amizay izy fa natoky raha efa niverifieko tamin'ny boutique tagny ila tao igny nazoko izy tamin'ny cachet écran nipayeko volan'ny cachet écran za loso fa tsisy eky hoe mbo ipody verifie koa telefon'olo vo nividigna ty verification na injato tsy nataony zegny eky baka fa manjary karaha raha vaovao manjary keko izy tagnatin'ny boîte direct lombofany nandesiny nalefanao si be navitagny amizay mamako gaga aza la telefony voty io izy fa manjary michoqué za nony mamako mavosotsa hoe malahelo za niezaka nividy raha io manjary kivy amin'ny ino tsy faly zay za mamako mavosotsa za tsy faly igny izy nino nagnano merci fo izy avô izy nitandry rabirabe fo fa raha zay ata fa afa ho izy taminaka niany ty naty telefony io naty telefony io mamako zo mampiasa telefony iny zandroko zay boka raha mampitoma iza hitanareo io naty telefony igny même pas 2 semaines telefony io naty ijo io agny maty telefony io Google Pixel P7 ho anao zegny any mahita pub ty ka matsapa anao fa anao nividianan'olo telefony Google Pixel P7 tamin'ny boutique telefony igny tsisy cachet écran nandianao nividy cachet écran tambadiky tao ho anao zegny namadiky telefony igny tonga avasaigny anao fa agnaty telefony araiky natakalitao igny agny mbala hagny message mandeha amin'ny mamany tompiny telefony io neny anniversaire neny amizegny hoe zany defa vola kely ho aneny misy zegny message agnatin'ny raha io misy compte TikTok tsaiky magnangy mahia zay agnatin'ny telefony io gaga baka ry zandroko amy karakory mampavaovao telefony ty kaiky natakalondrô raha io Tananarivo ndraiky afitsifitiagna zagnahary za drako tsy tiagna ambany karazanan'olo fa mba volezanareo drako ndraiky fa mitagna olo zagnahary za zegny kivy za hoe ranomaso lava za hato ze ndraiky nataoko en direct ty tsy fataoko en direct
sora azafady ndraiky sora lonja dontontomagny be karaha ty nagnano direct fa alahelonaka fa narelo ohatra marelo ohatra ke miangavy za anao ko mbo manana fô mitempo anao ko matsapa fa misy reny nateraka magnangy anao nividiko andeha ameko mamako telefony fa tsy andeha ameko anao angovonaka niala tsy andeha ampinaniko anao olo tsy haiko agny fa aleva telefoninao lahabiko misy reny anao matoa message aneny zay moevre anniversaire aneny misy reny anao fa aleva telefoninao fa ke havako ampodiana raiky nialany volako azafady zalahy zera iangaviako koa hitanao hagny ibi en direct naka ndraiky tomagny sora lonjanaka ty hoe ty miangavy zazafady miangavy mba ampodiana telefone raiky nialany volako tegna izy ampodiana zafady miangavy za mba matahora zagnahary anareo fa fiainagna ty drako mandalo hino loatra agnanovagna raha tsy manjary karaha zegny raha nialany volan'olo mba ampodiana drako olo mihodigny ely variagna ely fa tsofitry fa ivana telefony hafa tsy mety raha karaha zegny mba andinia angovon'olo henao firy-taogno namoriany vola iny avy any nazahoany zigny vola ely tsy 10 millions drako non tsy telefony firy pro max zay fa telefony marky Google Pixel fo raha zegny vidiko amin'ny mamako fa fonaka malahelo satria vola tsy hely drako nividianako zigny bako ino nividianako zigny za ty hagnano raha mamparavoravo fô mamako fa tsy hagnano raha mampalahelo izy après izy niany ty mikaiky za mivolagna nahatiko telefony igny même pas 2 semaines na tsy volagnako izy 1 semaine na telefony io izy mampiasa telefony zandriko izy mikoragna aminaka za drako malahelo zay naviako tafiagnana direct ty koa tianareo raha mampalahelo za zay drako so fo avy ampotsofinao agny ataoko teny merina baka sty beka hainao le fandehan'le zavatra zany ohatran'izao naniraka olona naniraka an'izay namako zay za mipetraka any Antananarivo mividy telefone de nandeha tamin'ny boutique anankiray misy telefone maro tsara izy de ozy izy hoe Google Pixel ozy izy tsara de nampisehony ana prix an'le izy de nekeko de nahazo Google Pixel P7 zay vaovao sous carton de za amizay teny an'io namako io hoe mba tonga de vidanana cache écran sous azafady de tao amin'io boutique io tsy sous cache écran de nandeha tamin'ny boutique tao akaikelyn'io izy mividy any cache écran de natakalony zareo telefone hafa le izy zay le izy fa rehefa tonga tany anosy Belleville le telefone tonga tany am'le tompony le olona tena vidianako an'le izy mamanay zany tonga tany mamanay le izy de mamanay gaga be tena telefone vaovao ve ty Aïssa de zany teny eo telefone vaovao fa nitesteny namako iny de nampidirany compte Google sy ohatran'izany ka le izy tsy telefone vaovao fa telefone n'olo efa niasa natakalony zareo le vaovao iny fa hitan zareo variana le namako iny de natakalony zareo de le namako koa natoky fa tsy nieritreritra hoe hamitaka anazy le olona tao amin'ny boutique iny de natakalony zareo amizay telefone zao amizay matsady le telefone zay le izy fa ho an'izay olona matsapa tena fa anazy le telefone zay mba avereny le tena izy de mba aleviny anao le efa ratsy azafady tena miangavy re tompoko tena miangavy tsy zay na simba telefoninao fa telefoninao efa ratsy fa tena miangavy fa malahelo za hitanao io tena tsy fataoko ty vidéo en direct ohatran'ity fa alahelo mahatonga an'izao ino loatra mahatonga antsika ty fa mitapitaka karaha ty
oviana marina firenenantsika ty mba androso feno fitapitaka feno lengalenga tia mamitika olo tia magnano ratsy olo na Zagnahary agnampy maleny sérieux mba voleza magnano ratsy manjary olo okan'izay fitapitaka amin'olona na tonga saina hoe mety fitahan'olona wa ianao matsan'le namako mividy an'le telefônina Antananarivo na tonga saina tam'izany satria za efa voafitaka koa tao Antananarivo nanana telefônina tam'izany Antananarivo tam'izany de simba io telefôny ko nandeha nanamboatra telefônina tam'izany tantara hafa ty de nandeha nanamboatra telefônina tam'izany de ozy izy zareo hoe ty telefônina anao ty manampy kely fotsiny eo amin'ny 50 000 ariary teo zany manampy kely fotsiny anao de omeny an'ty telefônina ray ty fa mbola tsara be de ka telefônina ray mbola tsara be ty tsara teo fotsiny fa rehefa tonga tany an-trano même pas une semaine efa maty de inona tonga saina vo zao mamako mitaraina amiko io hoe maty telefônina iny amizay za tonga saina hoe natakalony zareo telefônina anao le vaovao zay le izy fa miangavy anareo za mangataka amin'ny Zagnahary drako mba ho tatrany na mangataka amin'ny Zagnahary fa za drako malahelo naviako za tafitomaigny tsy naviako tafitomaigny fa mba karakory volako handeha hanampodianana hoe hatsapan'olo io andeha hanampody telefôny araiky vaovao io raha fa nampiasainy tsy haiko firy jour tagny andeha amiany koa fa ninany araiky ratsy amizay mpody aminany mba misy olo andeha hagnano raha karaha zegny miracle ny vavaka mare donc oza zefa merci aminareo jiaby feky nagnamia courage za fa ze le fandendra io telefôny nividigna Antananarivo ny fitahin'olo ze ny fitahin'olo mamako nahazo telefôny fa niasa nividy vaovao ndraiky zay fa raiky vaovao iny natakanindreo araiky nindreo fa ratsy amizay nampidindreo agnaty carton ze bonne journée mirary soatsika jiaby engany mba tsisy olo voara karaha zegny fa zegny ho anao zegny an'olo matsapategna fa nagnano raha zegny mba mandiniategna avako ampodiana moramora rahan'olo alevany anao fa ratsy tiktokinao agnatin'ny telefôny igny agny tiktokinao messagenao mamanao mivolagna hoe anniversaire aneny andefa volaneny za tsy haiko zegny hoe ze koragnanareo agny ke miangavy re tompoko mba mavozoa Zagnahary anareo mba ampodiana fo telefôny ze fa bonne journée tsika jiaby merci aminareo jiaby niza en direct fa partager tsao fomba ho avy amin'olo zegny agny izy ty